Deuteronomi bung 17. Bawngtal hiam, belam hiam, demna om leh hoihlouhna himhim neiin Toupa na Pathian uh kiangah na kithoih ding uh ahi kei. Hiai lah Toupa na Pathian uh adingin thil kihhuai ahi ngala, na lak uah Toupa na Pathian un a hon piak na tenna koipeuh uah leng pasal hiam numei hiam leng thukhun bawhsia a pathian dang na va sem a, ka thupiak louh ni hiam kha hiam van ate himhim hiam Toupa na Pathian uh mitmuh a thil hoihlou hih a om a, a hon hilh ua, nang na zak a phatuamngai taka na dot a, ngaiin a dik a, thu a tel mahmah a, huchibang thil kihhuai Israelte laka hih a na hih leh, huai thil gilou hihmi pasal hiam numei hiam na kulh kongkhak polam uah pasal hiam numei hiam pen na pi khe ding ua, suangin na deng lum ding uhi. Theihpih nih hiam thum hiam kam apanin a si ding mi hihlup ding ahi. Himahleh theihpih khat kia hi kam apanin hihlup ding ahi kei. Hihlup ding pen tungah theihpihten a khut uh that dingin a kha masa ding ua, huai khit chiangin mipi tengtengin huchibangin na lak ua kipan thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Sisan kisuah thu ah, sum leh pai thu ah, kivuak thu ah, na tenna ua kiselna thu himhim a nou adia vaihawm haksa lua a hong om leh Toupa na Pathian un a mun seh ding ah na hoh ding ua, huai hun a siampu Levi te leh vaihawmte kianga hohin na dong ding uhi. Amau thu hihpuk dan ding hon na kawkmuh ding uhi. Huchiin nou Toupan mun a seh ding apan thu hihpuk dan hon na kawkmuh bang un na hih ding ua, a hon sinsak bang un pilvang takin na hih ding uhi. Thil hihpuk dan hon na sinsak uleh vaihawm dan hon na hilh bang zel un na hih ding uhi. Thu hihpuk dan hon na kawkmuh uh taklam ah hiam, veilam ah hiam na pialsan ding uh ahi kei. Toupa na Pathian uh ma a na sem a pang siampu leh vaihawm mi thu pom lou a engtat peuhmah huai mi hihlup ding ahi. Israel apan huai thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Huchiin mi tengtengin a za ding ua, a lau ding ua, a engtat nawn kei ding uhi. Kumpipa toh kisai thil hilhna, thuhilhnate. Toupa na Pathian uh hon piak ding gam na va tun ua, na va luah ua, na va ten ua, i gam a nam tengteng bangin kumpipa i nei ding uh na chih chiang un, Toupa na Pathian un a tel pen kumpipa dia na neih ding uh ahi. Na unau lak ua mi khat na kumpipa ding ua na bawl ding uh ahi. Namdang mi na unau uh hilou zaw nou hon uk dia na bawl ding uh ahi kei. Himahleh sakol tampi a kaikhawm ding ahi kei. Ahihkeileh sakol zongin Aigupta gam ah a kik nawn dingin mite a sawl ding ahi kei. A ziak ahihleh Toupan huai lam a na kik nawn louh ding uh ahi, a chi khinta hi. A lungtang pi mang a a omlouhna dingin zi leng tampi a neih ding ahi kei. Dangka leh dangkaeng leng tampi a khawm ding ahi kei. Huan hichi ahi ding a, a lalgam laltutphah a a tut chiangin siampu Levi apan kila hiai dan teisawn a, amah adia laibu zial a a gelh ding ahi. Hiai dan amah kiang a a om gige ding a, a damsung teng a a sim zel ding ahi. Huchiin Toupa a Pathian lau dan a sin thei dia, hiai dan thu tengteng leh dan thusehte pilvang takin a zui thei dia, a unaute tungah a lungtang a kisa thei kei dia, dan apan taklam hiam veilam hiam ah a pial kei ding. Huai nungin a lalgam Israel tungah amah leh a suanten sawtpi vai a hawm ding uhi.